Nyob zoo los? Nej xeem Hmoob dab tsi na los? Lub npe hu li cas? Duab Ci los? Lub zos nyob qhov twg? Phoos Xab Vaj. Nyob hauv xeev no thiab xwb los? Hnub nyoog tsawg xyoo lawm na los? Puas tseem kawm ntawv thiab? Rau siab kawm ntawv na. Puas tau muaj tus hlub na? Tseem nrhiav. Hnub no yog hnub xiab ob kuv nrhiav rau koj yom. Tab sis tag kis koj txhob tuaj nrhiav lawm lauj. Kuv yuav tsum nrhiav kom tau kiag. Koj tus npawb xov tooj li cas na los? Yog hais tias muaj ib tug tij laug nws hnub nyoog siab siab lawm, hu nrog koj tham no koj xav hais tias koj puas tham tau nws no? Los nws hlub tiag tiag li os, nws tsis dag li ho. Los, koj txiv thiab koj niam nkawd hu li cas los? Los, zoo siab ntau, foom koob hmoov kom xyoo no tag kis lawv kiag tus hlub na.